Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Binatil qabul wa tamami kulli sulam ma'mul. Wa ila hadrati sayyidina wa habibina wa syafi'ina rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Thumma ila rahi jami'al batul kiram as-sahabah wal qarabah wa tabi'in wa tabi'ina ila yaumiddin. Khususan ala ruh sayyidina Hasan al-Basri wa sayyidina al-Junaid al-Baghdadi wa sayyidina Syekh Abdul Qadir al-Jilani wa sayyidina Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Saman al-Madani wa khalifati Maulana Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah al-Banjari wa syekhina wa murabi arwahna mursyidina Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani al-Banjari wa usulihim wa furu'ihim summa ila arwah jami' masyayikhina wa alimina wa abaina wa ummatina wa qarabatina wa jiranina wa zal huquq alaina ajma'in summa narjum khanil muslimin wal muslimat والمؤمنين والمؤمنات خصوصا إلى روح المؤلف ولسان الدين إليه الله الكريم يتغشنا وتغشم برحمة المغفرة وعلى كل نية صلي إلى حضرة النبي الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Qaumun tasbiqu anwaruhum azkarahum wa humul majzubuna al-muraduna falamma wajahathumul anwaru hasalat minhumul azkaru bila takallufin wala ta'ammulin bal bisuhulatin wa khiffatin wa qaumun tasbiqu azkaruhum anwarahum wa humul muriduna as-salikuna wa dzalika li anna sya'nahum al-mujahadatu wal muqabadatu fayatuna bil azkari fi hali takallufin minhum wa ta'ammulin liyahsula biha al-anwaru fal awwaluna wasalu bi karamatillahi ta'ala ila ta'atillah wa yasduqu alaihim qawluhu ta'ala yakhtassu bi rahmatihi man yasha' wal akharuna wasalu bi ta'atillahi ila karamatillah wa yasduqu alaihim qawluhu ta'ala walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Qaumun tasbiqu anwaruhum azkarahum. Ada satu kaum, ada sekelompok orang. Tasbiqu anwaruhum mendahului oleh cahaya mereka azkarahum akan zikir-zikir mereka. Wahumul majzubun dan mereka itu adalah orang-orang yang majzub. Al-muradun mereka itu adalah orang-orang yang dikehendaki. Falamma wajahathumul anwar, maka adalah ketika menghadap kepada mereka oleh cahaya, hasalat minhumul azkaru, hasillah daripada mereka itu akan zikir-zikir bila takallufin, dengan tiada takalluf, tiada diberat-beratkan, wala ta'amulin, dan tiada dipaksakan bekerjanya, bal bisuhulatin, bahkan dengan mudah, wa khiffatin,
dengan ringan. Wa qaumun tasbiqu azkaruhum, dan satu kaum yang lain tasbiqu azkaruhum, mendahului oleh zikir-zikir mereka, anwaruhum, akan cahaya mereka. Masih lagi kita mempelajari inilah tentang cahaya. Penting benar kita mencari cahaya. Jangan sampai kita ini berada di dalam kegelapan. Semakin terang cahaya itu semakin baik. Nah, lalu ini diantara kisah orang-orang yang bercahaya. Ujar Allah Ta'ala di dalam Al-Quran, wa man lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur. Maka barang siapa tiada dijadikan Allah bagi mereka itu akan cahaya, maka niscaya tiadalah mereka mempunyai cahaya. Lalu ketika Nabi kisahnya adalah membaca akan ayat itu, itu ada sahabat bertakun, wahai Rasulullah, adalah tanda-tandanya orang yang sudah dapat cahaya daripada Allah itu. Nah, maka dijawab oleh Rasulullah, ada tanda-tanda orang yang mendapat cahaya itu, at-tajafi an daril ghurur wal inabatu ila daril khulud wal isti'dad lil maut qabla nuzulil maut, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. At-tajafi an daril ghurur, maka dia menjauh daripada negeri tipuan. Kadahakun lagi umpat tartipu, sebagaimana orang-orang tartipu mengejar nang cagar ditinggalakan. Wal inabah, cenderung ila daril khulud, kepada negeri nang kekal. Yang nang dicari itu adalah apa nang memang seharusnya dicari, yaitu negeri nang kekal, negeri nang tujuan kita, negeri nang disitulah hidup kita selama-lamanya, yaitu akhirat. Nah, lalu nang dikerjakan setiap waktu, wal isti'dad lil maut, mempersiapkan bagi kematian, qabla nuzulil maut, sebelum datang kematian. Nah, inilah yang penting tadi kita cari. Jangan sampai karena kita sibuk dengan kegelapan. Nang kita kada sadar bahwa itu kegelapan tadi tak. Itu nang kita cari, nang kaina menghadapi bener aja kayak itu tuh, mau ulah gelap bener aja di dalam kubur kita dan seterusnya. Nah, apa itu cahaya tadi? Cahaya itulah nang disebut dengan hidayah. Nah, cahaya itu bisa aja disebut dengan hidayah ngarannya. Sesuai lawan ngaran majelis taklim kita, sesuai lawan ngaran channel kita, Al-Hidayah. Nah, inilah nang kita cari. Nah, lalu hidayah itu atau nur itu ada dua macam. Ada nur bidayah, ada nur hidayah. Nur bidayah itu artinya cahaya pamulaan dahulu. Ini sebagai modal, ini sebagai bibit, ini sebagai dasar. Nah, cuma yang kita tuju bukan itu, nur nang puncak, yaitu adalah buah, yaitu adalah hasil. Jaka kayak pohon tadi ini buahnya. Jaka kayak orang bahuma ini mengatamnya. Inilah nang disebut. Jadi makanya ada kitab Imam Ghazali ngarannya kitab Bidayatul Hidayah. Ujar Imam Ghazali, di dalam bidayah ini ada nangaran nihayah. Nah, jadi nang kayak apa garang maksudnya kayak itu, nang ringkasnya aja, nang jelasnya aja ta. Ilmu nang kita tuntut, kita belajar tauhid, belajar sifat 20. Kemudian kita belajar fikih, belajar cara beribadah. Kemudian kita belajar tasawuf, akhlak nang baik-baik. Nah, ketiga-tiganya ini adalah nur, ini adalah cahaya. Kemudian ketika kita amalkan apa-apa nang ada di dalam ilmu nang kita pelajari tadi,
Dan itu ma'amalakannya itu pun adalah nur juga. Tetapi ini masih di dalam tahap ngarannya nur nang pamulaan. Ini tanda orang sudah mulai dapat hidayah, yaitu hakun menuntut ilmu, hakun ma'amalakan ilmu. Nah, lalu kaina buah daripada bidayatul hidayah ini, nah inilah nang disebut dengan nur nang sebenar-benarnya. Nah, datang daripada Allah nur nang disebut juga dengan apa kalau di dalam hadis itu man amila bima alima warasahullahu ilma ma lam ya'lam. Nah, lalu dibukakanlah dada oleh Allah, terbukalah dadanya, teranglah hatinya, atau terbuka mata hati, maka nampaklah segala-galanya. Dan inilah nur nang sebenar-benarnya atau nur puncak nang dituju. Nah, jadi kita antara ini aja tadi nur nang pertama ini, isinya tadi mujahadah, isinya adalah ibadah, isinya adalah riyadhah ngarannya, isinya adalah zikir, isinya adalah mahabbah. Lalu kayaknya dibukakan oleh Allah, ini nang dituju nang utama ngarannya mukasyafah, ngarannya adalah ma'rifah. Nang buahnya ini ada nang diberi Allah di dunia, ada nang diberi Allah kaina di alam barzakh, ada nang dijurung Allah kaina sesudah di akhirat di dalam surga. Barang aja terserah Allah Ta'ala aja lagi. Nang penting kita mulailah dengan ilmu, dengan amal, dengan ibadah. Nah, lalu orang nang mendapatkan cahaya kedua-duanya ini tadi, nang nurun ala nurin ini, itu ada dua macam. Ada nang pertama qaumun tasbiqu anwaruhum azkarahum. Ada satu kaum, satu kaum itu artinya satu golongan manusia, mendahului cahaya itu kepada mereka terdahulu daripada zikir-zikir mereka. Wahumul majzubun, mereka itu adalah orang-orang majzub ngarannya. Al-muradun, mereka itu orang yang dikehendaki oleh Allah. Jadi sebelum mereka itu ma'amalakan, zikir di situ maksudnya amal ibadah nang disebut dengan mujahadah, nang disebut dengan riyadhah dan lain-lain. Mereka belum menjalani atau suluk disebut juga. Mereka kadang menjalani lagi itu, tetapi sudah diberi Allah anwar. Langsung dibuka akan Allah dada mereka. Imbanya sudah terbuka dada, lalu kenal lawan Allah, cinta lawan Allah, maka sesudah itu mereka kada kawa lagi, kada untuk beribadah kepada Allah. Jadi tadudi mujahadahnya, tadudi ibadahnya, tadudi zikirnya. Cuma nang kakaya ini jarang adanya. Itu nang perlu kita ketahui dulu tuh lah. Nang kakaya ini jarang adanya. Cuma karena memang ada, tadi disebutkan ada di antara manusia itu nang orang-orang bubuhan majuzub, ngarannya biasalah bahasa kita pun orang-orang kita menyebut wali majuzub. Orang nang kada mengaji kelihatan ba'astilah, kada kelihatan riyadhah ba'astilah, kada ada bimbingan guru khusus, tahu-tahu sudah ditarik Allah ke hadratnya, dapat makrifat, lalu sudah terbuka hakikat dan sebagainya, lalu inya hanyar berzikir. Dan zikirnya itu beda lawan zikir orang nang sagolongan nang lain. Zikir mereka itu disebut kena bila takallufin wala ta'ammul, artinya otomatis saja sudah. Orang sudah kayak itu itulah mungkin bahasa sederhananya nih. Orang sudah dibuka akan hijab tadi itulah, jadi dapat makrifat. Amunnya sudah makrifat, inya cintanya itu otomatis. Setiap orang kenal pasti cinta lawan Allah. Setiap orang cinta kada pernah kawal lagi melupakan. Jadi itu bedanya nang tadahulu makrifat hanyar zikir. Zikir itu buah daripada makrifat. Zikir nang asli bujur-bujur itu adalah zikir nang ini. Zikir nang buah daripada makrifat. Karena cinta maka karena kenal maka cinta, karena cinta maka kada kawal lagi melupakan. Ada nang ini beda lawan orang nang belum makrifat.
Tapi hendak makrifat dipaksanya dahulu berzikir, lalu dengan berkat zikir kena tabuka hijab. Imba sudah tabuka hijab maka sampurnalah cinta imba itu. Hanyar inya kada kawal lagi melupakan kekasih, sama aja. Tetapi maksudnya ia zikir nang pertama ini dengan takalluf, zikir nang kedua itu dengan bisuhulatin wa khifah. Jadi majzub itu kada mengalami nang zikir takalluf itu kada mengalami karena ini langsung buahnya diberi Allah dapat ma'rifatnya. Nah itu kayak itu maksudnya tuh. Jadi anwar di situ maksudnya ma'rifat, kayak itu buah daripada nang biasanya itu buah daripada mujahadah. Tetapi ada sebahagian orang nang langsung diberi Allah ma'rifat, itu orang-orang nang dipilih oleh Allah. Orang-orang nang istimewa, mereka itu majzub ngarannya. Qaumun tasbiqu anwaruhum azkarahum. Tadahulu anwar hanyar azkar. Mereka langsung ditarik Allah ke hadrat Allah, kenal lawan Allah, setiap kenal pasti cinta, setiap cinta kada kawa lagi melupakan. Maka mereka hanyar zikirnya ini zikir nang asli, zikir buah daripada cinta, cinta buah daripada makrifat. Wahum al-majzubun, mereka itulah nang disebut al-majzub. Lawanannya kayaknya ya as-salikun, ini orang nang berjalan, orang nang berusaha ngarnya salik. Salik itu disebut juga murid. Muridun as-salikun al-muridun. Tapi kalau al-majzubun al-muradun, mereka nang dikehendaki. Ada ini kita nang hendak, lalu kita hendak kenal lawan Allah, hendak dekat lawan Allah, hendak ma'rifat lawan Allah. Caranya kayak apa? Ilmu lawan amal. Tuntut ilmunya lalu beribadah, ibadahnya harus dibimbing pulang oleh guru. Ngarannya tadi napa? Riyadhah. Ngarannya mujahadah. Ngarannya dalam bahasa lain juga disebut tariqah. Jadi ada syariat, ada tarikat. Nah tarikat itu napa? Tarikat itu adalah ma'amalakan syariat bahimat, bahasa kita bersungguh-sungguh, bermujahadah dengan bimbingan guru. Buah daripada syariat nang diamalkan dengan cara tarikat, itulah nang disebut dengan hakikat, sampai kepada hakikat. Hakikat itu ialah ma'rifat tadi. Wahum al-majzubun al-muradun falamma wajahathumul anwar, maka ketika menghadap kepada mereka oleh cahaya ma'rifat, hasalat minhumul azkar, maka hasillah bagi mereka zikir. Hanya sudah dapat ma'rifat bang, sudah kenal lawan Allah, sudah otomatis cinta lawan Allah, kada kau lagi melupakan. Orang nang jatuh cinta itu berusaha untuk melupakan, kada kawa mesti apa aja nang digawinya tak kasih itu pulang hatinya. Kayak itu bandingannya toh, beda lawan kita nang masih cinta lawan dunia macam-macam ngalih benar mengingatkan Allah. Jika model kayak sambahyang mulai takbir hendak mengingatkan Allah, satu mat tak ke pasar pulang, satu mat tak ke pahumaan pulang. Kenapa? Karena memang cinta kita masih banyak lawan dunia lagi. Tetapi dengan dipaksa ini dengarnya zikir nang dipaksa. Itu kayaknya dengan taufik hidayah Allah kayaknya sampai juga kepada ma'rifat. Bilanya sudah ma'rifat tadi kayaknya zikirnya iya nang kayaknya tadi bila takallufin hasalat minhumul azkaru, maka hasillah daripada mereka itu akan zikir. Ini zikir nang asli, zikir nang buah daripada mahabbah buah daripada ma'rifah. Cirinya tadi bila takallufin wala ta'ammulin. Takalluf itu diberat-beratkan, dipaksa-paksakan, ta'amul itu dikerjakan dengan beberapa paksaan, kurang lebih aja jadinya. Ada ini model kayak otomatis. Itu lalawanannya itu ya ini bahasanya ya otomatis, jaka bahasa kita istilahnya tanpa disengaja lagi, keganangannya bukan karena dipaksa, diingat-ingatakan, kada ingat seorangnya. Bal bisuhulatin wa khiffatin. Nah itu satu golongan sudah inilah. Kemudian nang kedua wa qaumun tasbiqu azkaruhum. Golongan nang kedua itu tadahulu zikir. Nah zikir di sini maksudnya iya zikir nang disebut dengan mujahadah, zikirnya bapak paksaan. Kita beribadah ma'amalakan ilmu sambil diusahakan untuk hadir hati kepada Allah. Beribadah macam-macam ibadah sambil dipaksa hati hadir kepada Allah. Inilah nang disebut dengan azkar di sini. Balain lawan azkar nang terdahulu.
qaumun tasbiqu azkaruhum anwarahum. Tetapi dengan berkat bepaksaan tadi beribadah, sambil dipaksa hati lupa takalain bulikakan pulang, takalain bulikakan pulang, sampai akhirnya tabuka hijab juga. Benya sudah tabuka hijab maka ma'rifatlah dengan Allah, dengan ma'rifat nang sebenar-benarnya. Bahasa sebahagian ulama bahari pinandu, jangan arti apa tadi, arti ma'rifat tadi pinandu. Pinandu bila sudah pinandu itu tapi pina berubah-ubah penampilan tetap aja kita pinandu. Ada nang kada tapi pinandu tuh ada orang inya biasa apa ngaranna, biasa hadir ke majelis taklim itu gurunya pakai gamis, pakai surban, pakai pakaian resmi lah gurunya nih, pakai kacamata, bersurban, bergamis macam-macam. Lalu pada satu hari ini bertamu di pasar, gurunya mantok lari pagi, pakai training aja, pakai baju kaos, ya toko di pinandu ini sakarnya siapakah itu merawagin kada, nya napanya kurang kenal lagi. Ada arti pinandu tadi barang aja ini pakaian dinas kah, pakaian preman kah, pakaian apa kah, bahkan kada baju ketahu aja model kayak orang berdua laki bini sudah pinandu benar tadi bang, kayak anak lawan abah, abah lawan anak, nah kayak itu. Nah, kayak apa maksudnya ya, kadang-kadang tadi orang apa tandanya orang ma'rifat dah. Apa-apakah nang terjadi, inya sudah langsung aja tahu ini perbuatan kekasih. Kada dibeda-beda akan lagi, ada ini mau nyanang masih belum pinandu, ini dari Allah, ini dari si Ano, ini dari Allah, ini dari si Ano. Padahal kadada dari siapa-siapa, barataan dari Allah. Datang di langit tahu ini dari Allah, datang di bumi tahu dari Allah, datang di muka tahu dari Allah, datang di belakang. Itu orang pinandu ngaranna sudah tah. Ada nang kada pinando tadi ya bahano dari Allah, bahano dari nang lain, bahano syukur, bahano ujub, bahano sombong, bahano sarik, bahano macam-macam. Model ya kada pinando lah tadi tah. Nah, nang tadahulu zikir mereka baru cahaya mendatang, wahum al muridun as-salikun. Mereka itu kita nang hendak. Itu arti murid nih, nang hendak, ada murad itu nang dikehendaki. As-salikuna, mereka nang menjalani, beda itulah lawanan majzub, ada murid itulah lawanan murad. Nah, kedua-duanya tuh bagus saja, kedua-duanya adalah orang mulia, kedua-duanya adalah orang-orang nang bercahaya. Itu maksudnya, nang jangan sampai terjadi kita nang kada kedua-duanya, sudah kada majzub, kada hendak salik, sudah kada murad, kada murid. Jadi kita mesti kita kada termasuk majzub, dan kebanyakan orang kada termasuk majzub. Jadi kitalah berusaha untuk menjadi salik, artinya kitalah berusaha untuk terus menuntut ilmu, terus beribadah. Walaupun hasilnya mungkin kada secepat orang nang dibimbing gurunya langsung, kada apa-apa tadi, karena sebahagian orang memang diberi Allah di dunia, mereka sudah jadi wali-wali Allah dengan segala tingkatannya. Tetapi sebahagian nang penting kita beribadah, berusaha sungguh-sungguh untuk bertakwa, insya Allah diberi Allah juga, walau mungkin kada secepat orang lain. Bahkan tadi ada nang kayaknya dikubur hanya diberi Allah ma'rifat, ada nang di padang mahsyar hanya dibuka akan hijab, bahkan banyak nang sudah di dalam surga kayaknya hanya terbuka. Nang penting selamat, nang jangan sampai salajur tahijab, karena keasikan lawan dunia, keasikan lawan maksiat, penghabisannya masuk dalam neraka. Di dalam kubur tahijab, di padang mahsyar tahijab, di neraka tahijab, nauzubillah. Ini nang jangan sampai, inilah nang disebut kegelapan, ini nang disebut zulumatun ba'duha fawqa ba'd, kegelapan sebahagiannya di atas sebahagian. Nang kita kehendaki tadi nang nurun ala nur, yahdillahu linurihi mayyasha. Wadzalika, nah kenapa makan nang kedua ini tadahulu zikir daripada anwar, tadahulu ibadah daripada buahnya. Li'anna sya'nahum, karena keadaan mereka itu al mujahadatu wal mukabadah, sama aja telah mujahadah mukabadah, beribadat behimat. Nah, ini bahasa kita nyata. Jadi bukan sekadar asal beribadat bener aja. Nah, jadi nangaran tariqah itu adalah beribadatnya itu kada panguler, beribadatnya itu ambil nang azimah,
Beribadat itu mah ambil nang azimahnya. Ibadat itu ada nang rukhsah ngarannya, ada nang azimah, ada nang santai, ada nang behimat. Kayak itu aja tuh model kayak orang belajar juga. Ada nang asal belajar aja, nang penting naik kelas, ada nang kayak itu. Tapi ada nang behimat belajarnya, nang dikajarnya bukan naik kelas, tapi nya kayak apa supaya ranking 1, kayak apa supaya juara umum. An lain juga hasilnya kayak nanti. An orang nang cangkal belajar, abang nang sakadar naik, bahkan kadang-kadang sakadar naik percobaan. Bahkan bahano kada naik nang aturannya 6 tahun, seorang 12 tahun lulus aja juga bang. Kayak itu tah lain. Lawan orang nang kadang-kadang malah dapat napa beluncat ngarannya kelasnya toh karena saking tingginya nilainya. Nang seharusnya misalnya sekian tahun, seorang cuma separuhnya aja, orang 10 tahun, seorang 5 tahun aja tuntung. Lain kayaknya hasilnya. Modelnya kayak itulah orang-orang nang suluk, orang nang dibimbing gurunya ini. Orang tadi nang mahadang di surga hanya tabukaan hijab nih, hanya kawa memandang Allah dan lain-lain, dapat makrifat, dapat tabuka hakikatnya mulai di dunia sudah dibuka akan Allah. Surganya 2 macam, jannah muajjalah ngarannya lawan jannah muajjalah. Nang barang siapa sudah mendapatkan nang muajjalah maka kada tertarik lagi, kada kegenangan lagi, kada kepingin lagi, karena nang di situ pun nang puncak nang dicari ya lawan Allah Ta'ala juga. Di surga nang di akhirat toh puncak kenikmatan di akhirat itu adalah ketika mendengar kalam Allah, ketika memandang zat Allah nang laisa kamislihi syai'un. Itulah nang disebut dengan ma'rifah. Itulah nang ujar Allah, a'dadtu li'ibadiyas salihin ma la ainun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatara ala qalbi bashar. Wadzalika li'anna sya'nahum, dan itu adalah karena keadaan mereka al-mujahadatu wal muqabadatu, bersungguh-sungguh berpayah-payah. Fayatuna bil azkar, maka datang mereka itu dengan segala macam zikir. Ya maksudnya beribadah adalah sesuai dengan tuntunan gurunya, dan memang intisari daripada seluruh ibadah itu zikir. Jadi kadang-kadang disuruh sembahyang sunat isinya zikir juga, membaca Quran isinya zikir juga, bersalawat isinya zikir juga, artinya lawan hadir hati kepada Allah. Bahkan nang secara khusus dasar ada zikirnya, disuruh berzikir, baik itu la ilaha illallah, baik itu Allah Allah, baik itu hu. Nah itu tadi supaya membuangi nang lain-lain daripada di dalam hati kita, supaya nang di hati itu cuma Allah Allah Allah. Tanda bujur kita hendak parak lawan Allah, tanda bujur kita hendak dekat dengan Allah. Tanda bujur kita hendak terbuka hijab, supaya jangan terdinding lagi daripada Allah. Bilanya sudah sampai waktunya maka dibuka akan Allah lah. Fayatuna bil azkar fi hali takallufin minhum wa ta'ammulin. Cuman nang pamulaan tadi ngarannya berzikirnya, beribadahnya itu takallub, bepaksaan, karena memang sifat nafsu itu kada katuju beribadah. Sifat nafsu itu katuju lupa. Jadi dipaksakan, itu ngaranya takalluf, dipaksa-paksakan, ta'amul, dikerjakan dengan sungguh-sungguh, liyahsula bihal anwar, supaya hasil dengan kesungguhan kita tadi, dengan zikir kita tadi al anwaru. Maka akhirnya tabuka hijab, maka selesai perjalanan. Fal awalun, maka golongan nang pertama. Siapa golongan nang pertama? Ya tadi bubuhan para majzub tadi. Itu wasalu bikaramatillahi ta'ala ila ta'atillah. Mereka itu sampai dengan karamah, dengan kemuliaan daripada Allah ila ta'atillah. Jadi mendapat kemuliaan dari Allah, mendapat keistimewaan dari Allah, langsung ditarik Allah ke hadratnya. Sesudah dibulikakan maka mereka jadi orang nang bujur-bujur beribadah kepada Allah. Jadi tadudi zahir ibadahnya. Wa yasduqu alaihim qauluhu ta'ala, maka sesuai dengan atas mereka itu adalah firman Allah Ta'ala nang berbunyi yahtassu birahmatihi man yasha, dikhususkan oleh Allah dengan rahmatnya siapa yang dikehendakinya. Ini orang-orang nang dipilih ngarannya tah. Ada raja, ini kisah bener raja nih lah, ada raja.
Baisian 2 orang putri cantik-cantik. Nah, lalu kisah putri yang pertama ini banyak nang melamar. Karena saking banyaknya nang melamar maka diadakan sayembara. Apakah persyaratan walhasil akhirnya terpilih saikong kawin. Nah ini kisah sederhana. Tuhuk perjuangan dulu untuk mendapatkan tadi macam-macam pertandingan dilewati, main pedang, main panah, balap kuda, walhasil menang terus hanya berhak untuk kawin lawan anak raja. Nah, beberapa tahun kemudian anak raja nang kedua, putri raja nang kedua genal. Tetapi raja kadang ada akan sayembara. Raja sendiri ini kuliling-kuliling di negaranya, melihat keadaan rakyat. Sampai akhirnya raja memanggil seorang rakyat, dipanggil. Ujar raja, ikam hakunlah kawin lawan anakku. Nah kayak ini. Maka tanpa melewati apa-apa langsung orang ini, padahal ini cuma seorang rakyat jelata di kampung, akhirnya jadi menantu raja juga. Nah, mesti ada pertanyaan kenapa maka orang itu tadi dipilih raja. Mesti ada kelebihan sabujurannya nyata. Antah akhlaknya nang baik, antah raja melihat baktinya lawan orang tua, melihat kasih sayangnya, melihat kecerdasannya, melihat kerajinannya dan sebagainya. Jadi maksudnya memang ada 2 macam tadi cara orang mendapatkan apa ngarannya bini anak raja tadi tuh, jadi menantu raja tuh ada dengan bersungguh-sungguh berusaha. Ini ngarannya salik tadi. Nah itu melewati sayembara macam-macam. Tapi ada majzub. Nah majzub ini kada sembarangan juga, kadang asal-asal seorang pangulir beribadat, kada mengaji, kada hendak berharap majzub benar aja kada mau. Jadi majzub itu mesti ada juga keistimewaan. Nah, apakah keistimewaannya maka sampai diraih istilahnya nih oleh raja. Kayak itulah lawan Allah tah. Ada orang-orang yang memang secara zahirnya kada suluk, tetapi ada kelebihan-kelebihan dipandang Allah lalu langsung ditarik ke hadratnya. Yakhtassu bi rahmatihi man yasha. Dikhususkan oleh Allah dengan rahmatnya orang-orang yang dikehendakinya. Wal akharuna, adapun kelompok nang kedua, wasalu bi taatillah ila karamatillah. Mereka ini kebalikan, ada nang tadi wasalu bi karamatillah taala ila taatillah, ada nang kedua ini wasalu bi taatillah ila karamatillah. Mereka sampai dengan sebab ketaatan mereka sampai kepada kemuliaan daripada Allah. Sama aja penghabisannya jadi orang mulia juga di sisi Allah. Jadi orang-orang yang dekat dengan Allah, jadi muqarrabun. Tetapi mereka ini dengan ketaatan mereka, dengan mujahadah mereka, dengan kesungguhan mereka. Wa yasduqu alaihim qauluhu ta'ala, nang sesuai atas mereka ini adalah firman Allah Ta'ala nang berbunyi, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Yaitu orang-orang yang bersungguh-sungguh pada jalan kami, niscaya kami tunjukkan kepadanya jalan-jalan kami. Summa zakara, kemudian menyebutkan oleh pengarang ibaratan ukhra, ibarat nang lain, ungkapan nang lain, walaupun maksudnya kurang lebih aja, bahwa kesimpulannya orang-orang nang dekat dengan Allah itu ada 2 macam. Ada ngarannya salik, ada ngarannya majzub, ada ngarannya murid, ada ngarannya murad. Nah, kita berharap mudah-mudahan termasuk salah satu daripada nang 2 itu, nang mana-manakah. Nang jangan sampai tadi kita malah sibuk lawan dunia aja, sibuk lawan kegelapan, jauh daripada cahaya, na'udzubillah. Summa dzakara ibaratan ukhra, kemudian menyebutkan lagi dengan ungkapan nang lain, libayani halil fariqain, untuk menjelaskan keadaan 2 golongan nang berbeda tadi. Biqaulihi dzakirun, ada satu orang nang berzikir. Zakara, dia berzikir. Orang yang berzikir melakukan ibadah zikir, gasan apa? Liyastanira qalbuh, supaya bercahaya hatinya.
Nah, jadi ya ini golongan siapa ini? Wahwa salik, inilah orang yang pertama jadinya berzikir supaya hatinya bercahaya. Kemudian yang kedua wadzakirun, ada juga yang berzikir istanara qalbuh, itu karena bercahaya hatinya, masuk cahaya, fakana zakiran, maka dari situlah inya berzikir. Dapat makrifat bedahulu tadi toh, diberi Allah makrifat, dibuka akan hijab, langsung jatuh cinta, langsung kada kawa melupa akan lagi. Ada nang saikung ni mendengar kabar bener aja, lalu berusaha mendekati sampai akhirnya bertemuan, jatuh cinta juga. Zikirnya nang pertama itulah penyebab kepada zikir nang kedua. Wahwal majzub, fadzikru lahu kan nafasit tabi'i. Zikir bagi orang nang majzub itu adalah seperti nafas tabiat, napas kita biasa bernapas. Kan bernapas itu model kayak kada sadar kita sibuk dengan gawian kita, napas itu teratur keluar masuk itu artinya napas tabi'i. Itu adalah zikirnya orang-orang majzub, berbeda dengan zikir orang-orang yang di awal salik. Tetapi lah orang-orang saleh ketika sudah sampai, itu zikirnya kayak orang majzub juga, sama aja, sudahnya dapat makrifat maka selesailah sudah. Cuma ini maksudnya zikir nang pertama, nang sebelum tabuka hijab. Itu nang berat tadi, nang bahnu ingat, bahnu lupa, dipaksa akan pulang. Sampai akhirnya banyak ingatnya, sampai habisnya tadi terus ingat. Bal ashalu, bahkan lebih mudah daripada napas tuh nyaman, cuma kan bahnu ada sasaknya juga, ada ini kan ada istilah sasak napas tuh ada. Bi khilafil awal, berbeda dengan nang pertama tadi ya awal-awalnya bilang banyak lupa aja, tetapi dengan suka sungguhan akhirnya makin banyak ingatnya, makin banyak. Wa taqaddama, dan sudah ada terdahulu penjelasan annasalika, bahwasanya orang salik atamu lebih sempurna minal majzubi, daripada orang majzub, li'annal awwala, karena nang pertama arafa tariqan, karena nang pertama itu mengenal jalan, tawassala biha tariqan, tawassala biha, sampai dia dengan jalan itu ilallahi, sampai kepada Allah. Jalannya tahu apa-apa nang dialami, apa-apa nang dialami di tengah perjalanan. Jadi panjang, kada nang langsung tahu-tahu dapat makrifat tuh, ada tahapan-tahapan nang dialami oleh orang suluk ini tadi, sampai kepada makrifat sampurna. Mulai tahapan awal, tahap kedua, tahap ketiga, tahap keempat, itu ada lebih daripada 10 tahapan dahulu nang dilaluinya hanya sampai kepada makrifat sampurna. Lalu orang-orang nang melewati tahapan-tahapan ini, inilah nang kawa jadi guru, pembimbing murid berikutnya, karena ini sudah tahu kelas 1 yang model kayak kelas nih. Kelas 1 ini nang dipelajari, kelas 2 kayak ini, permasalahannya kelas 3 kayak ini. Jadi ketika muridnya ada masalah, itu betakun lawan gurunya langsung menjelaskan aja, ini sudah pengalaman bang. Itu untungnya orang salik, itu kelebihan orang salik. Adapun majzub itu secara umumnya kada tahu perjalanannya, kada kawa jadi murabbi mursyid itu secara umum, kecuali karena dibukakan Allah juga ilmunya bisa aja bang. Cuma secara umum ini pendapat ulama bahwasanya as-saliku atammu minal majzub, orang salik itu lebih sempurna daripada orang majzub. Alasannya li'annal awwala, karena nang pertama maksudnya salik, arafa tariqan, dia mengetahui jalan, tawassala biha, mencapai dia dengan jalan itu ilallah, wa nalahu fiha ghayatat ta'ab, dan dia mendapatkan jalan itu tadi, di dalam jalan itu ghayatat ta'ab, puncak daripada kepayahan. Artinya tahu benar permasalahannya, cara mengatasinya kayak ini. Wal masyaqqah wal majzubu laisa kadzalik. Adapun orang majzub kada tahu sampai sudah kayak apa kisahnya, kada tahu. Model kayak orang berpesawat saja berangkat dari lapangan terbang nang ini, tahu-tahu sampai di lapangan terbang nang Sabuting, di tengah jalan itu ada apa-apa kada tahu karena jalan atas.
Berbeda lawan orang nang berjalan-jalan bawah, tahu turun naik gunung, menyeberang sungai, mendaki, melewati lembah, dan lain-lain. Tahu apa-apa di sini binatang buas dan sebagainya, penghalang-penghalangnya, dan tahu cara mengatasinya dengan bimbingan gurunya. Wal majzubu laisa kadzalik wa hadza binaan, ini berdasarkan ala annal majzuba la tariqa lahu. Itu berdasarkan bahwa orang majzub itu kada ada jalan baginya, artinya kada menjalani jalan nang biasa kan, bahkan biasanya boleh jadinya kada baguru juga. Ini apakah katuju basalawat kah misalnya Tuhan, lalu dengan berkat Rasulullah maka ditarik ke hadrat Allah misal kayak itu tadi tanpa melewati suluk nang rasmi. Wa huwa kadzalika, dan demikianlah bin nisbah li aglabil majazib, bagi kebanyakan orang majzub kayak itu. Wa illa, amun kada kayak itu, fa ba'duhum lahu tariqun, tetapi ada pang sebahagian majzub itu nang dijalanakan juga oleh Allah dengan jalan-jalannya tadi, kada langsung ke atas tapi melewati kelas 1 kelas 2 juga, tetapi tawatha inayatullahi ta'ala, tetapi dilipat akan jalan itu, maksudnya dipercepat. Jadi jaka kayak berjalan tadi jalan jalan bawah juga, tapi laju kendaraannya, tak cuma sampat aja mah apale, ini terminal 1, ini terminal 2, ini transit di sini, ini cuma dengan cepat. Kawa juga nang kayak ini menjadi murabbi mursyid, ada juga nang kayak itu. Contohnya Sayyidi Ahmad Al-Badawi, kisahnya kayak itu nih lah. Wa illa fa ba'dhum lahu tariqun tawatha inayatullahi ta'ala lahu fasalakaha musri'an ilallahi ajilan kama marra. Maka menjalinilah dia dengan cepat kepada Allah, ajilan bersegera, kama marra sebagaimana terdahulu sudah ada penjelasan terdahulu. Falam taput hut tariqu, maka tiada luput akan dia oleh jalan, artinya tahu jalannya, tahu kisah. Wa innama fatahu, dan hanya saja yang luput daripada dia mata'ibuha, kepayahannya, wa tulu amadiha, dan panjang perjalanannya. Adalah qasidah qasidah siapa ini? Qasidah gurunya guru kita, yaitu Sayyidi Syekh Muhammad bin Amin Al-Qutbi. Itu ada nang sidenan nabi jadi itu ada hadzat tariqu tawaituha fi lailatin wa siwaya yaqta ba'daha fi ashhuri. Hadzat tariq tawaituha fi lailatin, jalan ini aku jalani di dalam satu malam dengan berkat Rasulullah. Itu akhadzal habibu biyadi fa anadzal hadzal qutbil mazhari, kurang lebih kayak itu tuh lah. Artinya aku ini jadi dibimbing oleh Rasulullah langsung, sehingga aku menjalani jalan ini cuma dalam satu malam, nang orang lain ini berbulan-bulan menjalani. Nah itu salah satu contoh tuh, itu ada di dalam qasidah guru daripada guru kita, yaitu Sayyid Muhammad Amin Qutbi. Sidenan nabi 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 Sidi Muhammad Amin Qutbi Habibin Nabi. Summa asyara ila ma yata'allaqu bil majzub wasalik jami'an biqaulihi, kemudian mengisyaratkan apa-apa yang berkaitan dengan majzub dan salik keseluruhan, biqaulihi makana zahira zikrin ay zikrun zahirun illa an batini syuhudin wa fikrin. Nah situ aja lah, insyaallah kayaknya akan datang sambungannya. Makana zahiru zikrin
illa an batini syuhudin wa fikrin. Wallahu alam. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari pada hari ini menjadi ilmu yang bermanfaat di dalam hati kita. Mudah-mudahan dengan taufik hidayah Allah kita bisa mengamalkan ilmu yang diberikannya dengan ikhlas, dengan istiqamah. Mudah-mudahan bala penyakit wabah yang masih ada sekarang ini segera diangkat oleh Allah dari negeri kita khususnya dan dari negeri kaum muslimin pada umumnya. Mudah-mudahan kita sabarataan diselamatkan Allah daripadanya. Saudara-saudara kita yang lagi sakit mudah-mudahan segera disembuhkan oleh Allah. Yang meninggal dunia mudah-mudahan diampuni Allah dosa dan kesalahannya, diterima Allah segala amal ibadah dan kebaikannya, amin rabbal alamin. Ala hadhihi niyatu ala kulli niyatin shalih ila hadratin nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana. Allahumma anfa'na bima 'allamtana. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillah ala kulli hal. Na'udzu billahi min ahwali ahli an-nar. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka bi kulli 'amalin yuqarribuna ila hubbika. Allahumma astur 'aiba mu'allimina 'anna wa la tazabbi barakati 'ulumihim anna. Allahumma inna nas'aluka al-ikhlas fi talabil 'ilmi fi nashrihi fi jami'i at-ta'at. Allahumma بحق الفاتح وسر الفاتح وكرامة الفاتح فرج لهم ويكشف الغم يا من لا يبالي يغفر ويرحم. اللهم ادفع وارفع واصرف عنا وعن المسلمين البلاء والغلاء والوباء والقحط والجر والظلم والفتن والفحش والمنكرات والشوف المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منه ما بطن وسر الخاتم عن بلدنا هذا خاصة عن بلد المسلمين جتمع عامة برحمتك ارحم الراحمين. ارحمنا يا الله يا ارحم الراحمين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله عليه وسلم محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم ما شاء الله.